Na neupeutamong bencong neuyue peungui dara barô peue hana? Jika na, jika. Ka kheueh beurlalu, lakée amphon bak Allah. Ukeue bék lé. Pak Geuchik wajéb tham, bék peutamong bencong lam gampông Alu lam Sabah. Tipék brosur, tipék spanduk bak simpang. Tuléh, "Dilarang tamong bencong, jak peungui dara barô." Apa alasannya, Teungku? Nyan, Teungku, peureuté ureuëng geulaknat lé Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu Muhammad rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi wa ummatihi ajmain. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum, harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallah, la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Qala Nabi alaihi salatu wassalam fil hadis, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Wa fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahullahu wa man tawada'a rafa'ah." Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Nyan nyang ka neubeudôh-beudôh nyan ho neujak? Ya, wow. Bunda Arman teuk geukheun lagu lom. Bunda, siap ya, dua lagu lagi nanti ya. Siap. Bèk neuwoe ilèe ya. Lôn tuan adik Kak Armawati. Karena leubeh tuha gobnyan ngon lôn. Alhamdulillah, pujoe keu Po teu Allah nyang malam nyoe geutanyoe mantong neubi nikmat udép, sehingga malam nyoe nyang teuduek-duek di hadapan lôn kon jeunazah. Mandum ureuëng udép. Mantong neubi nikmat sehat, waras pikiran, meusidroe hana ureuëng pungo. Syukur alhamdulillah malam nyoe geutanyoe teungoh taduek lam keubon tiga treuk. Malam nyoe teungoh taduek lam keubon, beukontak, beukontak, tiga treuk. Malam nyoe teungoh taduek lam keubon. Masya Allah. Ék nyoe mandum ku lapangan nyoe keubon syeuruga nyoe. Soe peugah? Nabi Muhammad. Neupatéh haba Nabi? Umi Teungku buka lam Sirajus Salikin. "Idza marartum birriyadil jannah farta'u." Apabila engkau lewati di keubon syeuruga, farta'u, piôh siat bak teumpat nyan, kheun Nabi. Sahabat geutanyong, "Ma riyadil jannah ya Rasulullah, yang mana sih keubon syeuruga itu?" Nabi neujaweueb, "Hillaqu dzikri, halqahnya orang berzikir." Teumpat duek ureuëng ingat Allah. Teumpat duek ureuëng meuratéb. Malam nyoe teungoh taingat sidroe ureuëng nyang geuyue ingat lé Allah. Lewat Nabi Muhammad nyang tanyoe ingat sehingga geutanyoe taturi maka malam nyoe tanyoe teungoh taduek lam keubon. Geutafsir lé ulama bahwa majelis taklim juga keubon syeuruga. Malam nyoe neuniet neujak beuet. Cuman hana kitab dikeue lôn. Neuniet malam nyoe tabeuet kitab Jawoe. Peue makna Jawoe? Jak duek deungoe woe. Ka lheueh neujak, teungoh neuduek, teungoh neudeungoe. Habéh acara? Lôn-lôn kujak woe Aceh Timu. Malam nyoe geulantoe tabeuet kitab Masailai. Karena beuet kitab Masailai sidroe teujeuet. Tabloe kitab saboh, taduek ju bak pantoe jaga. Soal, jika kita ditanyai orang berapa rukun Islam, jawab rukun Islam lima perkara, tanyong keudroe, jaweueb keudroe lagée ureuëng pungo. Tapi malam nyoe lôn nyang peugah droeneuh deungoe, nyang bèk neutunyok jaroe Teungku, peutanyaan saboh nyan sampai beungoh deuek han seuleusai acara. Duek deungoe mantong. Meunyoe ka kayém taduek lam keubon syeuruga, insya Allah watèe meuninggai kubu geutanyoe geupeugöt lé Allah keu keubon, beukontak, beukontak. Ha. Beujra malam nyoe. Bèk lôn sidroe mantong kuk-kuk-kuk inoe. Watèe meuninggai salah sidroe hamba Allah di gampông nyoe, geujak imum gampông bak meuseujid atawa bak meulasah, geumat mic, "Peungumuman! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Boh belek, oh na pajoh mic nyoe. Bèk enteuk na gampông blah deh, soe meuninggai malam nyoe. Oh, nyoe dakwah, kon hormati. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah Teungku Hasan bin Teungku Husein di gampông Alue Lam Saba. Nyoe nyan. Walau gobnyan hana geusaba, gobnyan ka meuninggai. Mari saban saré geutanyoe masyarakat gampông Alue Lam Saba singoh beungoh tajak peulaku fardu kifayah. Ban bandum malam u beungoh nyan jak ureuëng keunan. Nyang paleng awai trok soe? Teungku imum gampông. Imum gampông han jeuet treb trok, meunyoe treb trok uroe nyan laju ipeutreun jabatan. Meunyoe masyarakat jeuet telat trok. Tapi meunyoe bak buet imum gampông peureulée keu masyarakat, masyarakat jeuet treb trok. Nyang penting Teungku Imum han jeuet treb. Beudôh Teungku Imum gampông geupeulakulah hal-hal nyang meunyangkot ngon jeunazah, seumanoe jeunazah. Lheueh geuseumanoe jeunazah, geuteubiet imum gampông, geucok ija kafan nyang ka geubloe 5 mètè idéh di kota Jeunieb atawa nyang ka disediakan lé geuchik meubal-bal lam gampông. Geucok taloe marlin geuuko keudéh bak ulée jeunazah ngon gaki. Keumudian geutarék bak ija kafan, geucok geunténg geukoh. Geutarék. Hai peue neukhém su beujia beukah. Ka sikrek, kolom. Wakrek. Kolom. Ija ka tuha that-that. Ka 10 thon hana meuninggai-meuninggai di Alue Saba nyoe. Mangko payah bak geukoh. Ka lhée krek, dudoe geucok lhée krek nyan geupeuduek di ateueh tika. Geucok taloe geukoh lhée krek nyang panyang-panyang, sikrek euntang dada, sikrek euntang pusat, sikrek euntang teuôt. Geucok lop, geukoh sikrek teuk nyang panyang, geukoh dua, sikrek bak ulée, sikrek bak gaki. Teungoh geukoh-koh taloe, na ureuëng gampông nyoe geuduek sampoe Teungku Imum gampông geutanyong, "Teungku Imum, pakon limong krek ni neukoh taloe?" Geujaweueb ureuëng blah deh, "Kareuna ureuëng nyang meuninggai nyoe limong goe geuseumbahyang." Trok ureuëng laén, "Sang nyang lôn teupeue lôn dua goe sagai geuseumbahyang." Kheun Teungku Imum, "Dua krek ikat." Trok ureuëng laén, "Sang lôn teupeue meusigoe na seumbahyang." Kheun Teungku Imum, "Bék ikat." Kheun ureuëng blah noe, ka lagée timphan. Na seumayang, hana seumayang, wajéb ikat, bék teuhah jeunazah. Lheueh geuikat lé Teungku Imum, beudôh peuteubiet jeunazah u luwa. Seumbahyang bersama. Keumudian mé jeunazah keudéh u kubu. Trok bak kubu, ka na KPK bak kubu. Biasa KPK bak kantô, nyoe bak kubu ka na KPK. Peue KPK teungku? Keulompok Peunggali Kubur. Awak kukoh kubu. Nyan mulai bunoe meunyoe meuninggai masyarakat umpama poh 8, nyan poh 9 ka standby gobnyan. Cangkôi ka geupeujajam, parang ka geuasah, ka mulai geutak kubu. Ka mulai geubuka kubu phon, geukheun lé ngon, "Hai, na katuoh kah doa buka kubu?" "Na," ci kheun, "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin." Hai bangai nyan doa buka puasa. Kheun lé ngon, "Sama-sama buka." Jih buka puasa nyoe buka kubu kan jeuet cit baca nyan, buka kheun jih kah. Ka mulai geucatok kubu. Ukuran ka lheueh geucok bunoe bak Teungku Imum gampông. Teungoh-teungoh geucatok kubu ka meurumpok ukeue. Ukeue bak mamplam cukôp raya. Ngon cangkôi hase, ngon parang hase, ngon baci hase, kheun ngon senso cok. Beudôh jak meurumpok pak keuchik, tah senso gampông, cok, peudeh minyeuk kon. Aeng! Ukuran manyét ili-ili sampéng ka ibeudôh jak plueng. Su sinsu geutaran. Ka. Ureuëng kueh kubu mulai geukueh kubu di sinan, hana woe-woe. Preh manyét trok bak kubu. Ka meulingkeue luho-luho mantong lam kubu. Kheun bangot luho ka troh tawoe bék ilée espresso dingin gohlom tajép. Espresso dingin. Bék tuwoe ji samsu dua boh bungkôh geuteumé piep rukok lam kubu gob. Seumbahyang han geudeungoe geupubuet. Jeunazah gohlom seuleusai, watée ijak laju. Kadang-kadang preh keuluwarga lom ka han geumé kuburan ilée, preh keuluwarga. Ujong-ujong lheueh asa barô mé jeunazah bak kubu. Leuho tinggai di awak kueh kubu, ka meurumpok asa, tinggai seumbahyang bak kueh kubu gob. Meunyoe model lagée nyan ureuëng kueh kubu, watée trok jeunazah, seumiyueb ilée awak kueh kubu, barô kueh laén seumiyueb jeunazah. Na gampông geutanyoe awak kueh kubu hana seumayang inoe? Ho ka awak kueh kubu, ci peuleumah ureuëng. Pat geuh? Na seumayang. Nyang habéh tapike teungku kon awak kueh kubu mantong hana seumayang, awak peugöt meuseujid le hana seumayang. Nyoe lakée meu'ah nyang teupèh-teupèh di malam nyoe. Ikei dah hana undang lé peujeuet. Malam nyoe peugah lagée na. Jeuet-jeuet meunoe dakwah. Ék deungoe lagée nyoe? Nyang ék peugah droeneuh. Awak peugöt meuseujid teungku. Aduen, abu, umi, awak peugöt meuseujid. Teungoh-teungoh ipeugöt meuseujid ka trok watée seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geutreun. Tapike geutreun, geugantoe bajée-bajée beumeusaneut, geupakée kupiah, geugantoe ija-ija krong, geutueng uduk kon, keudeh bak teumpat parkir jak piep rukok ji samsu. Igob iseumayang jamaah. Lheueh seumayang jamaah, igob iwoe, gobnyan ka geujak seumayang, keudeh watée meuseujid geurak lom. Sampai asa geutreun lom. Lheueh seumayang asa geuék lom. Pajan geuseumayang? Masjid rumoh Allah teungoh geupeugöt, iteumé tinggai seumayang, ngon peue tapeubat ureuëng model meunan? Nyan ngon GLM taculok lam bulubo geusigoe. Nyan hana ubat model meunan. Nyang lôn peugah kon inoe, i gampông lôn. I gampông lôn ku. Teungoh peugöt meuseujid. Barosa keujadian nyang Pak Cahya pun nuraka. Kukheun lôn bak utôh. Hana seumayang. Lele teungku, lele lam ma geuh. Lele kon kot. Peue lele lôn peugah taseumbahyang droeneuh ilée teungku. Kupike ka jeuet lôn teungku. Rupa jih lheueh seumbahyang kamoe ék lam u meuseujid. Hana geuseumbahyang. Kuwét lôn-lôn teuk teungku, mantong di atas meuseujid. Ka trok asa, hana geutreun, sama dengan ka tinggai seumbahyang leuhô gara-gara bak peugöt meuseujid. Kon gara-gara bak peugöt meuseujid, gobnyan cit hana geuseumbahyang. Ka, kon nyan peureulée peugah. Geucok manyét, geuseumiyueb lé teumiyueb gampông, keumudian geutabu tanoh, keumudian geupula bak lawah, geuglöng aneuk batée, geusibu ie, geutalkin, geumeudoa lé meugampông, "Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyazil jinan." Ya Allah, jadikanlah kubur ureuëng meuninggai nyoe saboh keubon daripada keubon, wala taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Bék neupeujeuet, ya Allah, kubu jeunazah nyoe saboh lubang dari lubang neraka. Nyan kalon. Meunyoe geutanyoe ka kayém taduek lam majlis zikir, meunyoe geutanyoe ka sering taduek lam majlis taklim, meunyoe geutanyoe sering taduek lam masjid, meunyoe geutanyoe sering taduek lam ratib, di donya kon ka sering taduek lam keubon syeuruga, watée meuninggai geumeudoa lé imum gampông, kubu geutanyoe beujeuet keu keubon. Geumeudoa lom, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Ya Allah, neupeuamphon desya jeunazah nyoe, neugaséh dan neupeumeu'ah desya jeunazah nyoe. Nyan apabila nyang meuninggai ureuëng agam, "Allahummaghfir lahu," lahu nyan ureuëng agam, nyang keujeuet apa lahu ureuëng agam. "Allahummaghfir laha," ureuëng inong. "Allahummaghfir lahuma," dua droe ureuëng meuninggai. "Allahummaghfir lahum," le-le ureuëng meuninggai. "Allahummaghfir lahe," bencong nyang meuninggai. "Allahummaghfir lahe warhamhe wa'afihi wa'fu anhe wa akrim nuzulahe waj'alil jannata mathwahe." Nyan kon amin takheun, amin. Lahé teungku, bencong lahé. Adak beulahé that iji lahu. Agam peubencong-bencong droe teungku. Nyan meunyoe tasilak siluweue lato-lato jih raya jih ngon kée. Oh, peubangai-bangai droe. Boh bék lé. Na tom neupeutamong bencong lam gampông Alue Alam Saba nyoe? Neujaweueb beujujur, na neupeutamong bencong lam gampông nyoe? Watée acara pesta neupeungui dara barô nyoe bak bencong. Bék meusulet. Ya Allah, ya Tuhanku, apabila geumeusulet ureuëng gampông nyoe ngon beureukat Maulid Nabi, beumeukumatika bak punggong. Na neupeutamong bencong neuyue peungui dara barô peue hana? Jika na, jika. Ka kheueh beurlalu, lakée amphon bak Allah. Ukeue bék lé. Pak Geuchik wajéb tham, bék peutamong bencong lam gampông Alu lam Sabah. Tipék brosur, tipék spanduk bak simpang. Tuléh, "Dilarang tamong bencong, jak peungui dara barô." Apa alasannya, Teungku? Nyan, Teungku, peureuté ureuëng geulaknat lé Rasulullah. La'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin yalbasu kal mar'ah wa ala mar'ati yalbasu kar rajul. Rasulullah geulaknat ateueh ureuëng agam nyang seurupa meunungui saban lagée ureuëng inong, dan Rasulullah geulaknat ateueh ureuëng inong nyang seurupa meunungui ngon ureuëng agam. Siapa dia? Bencong. Bencong ureuëng agam. Isok bajée lagée inong. Bahkan meu'ah cakap na nyang model Teungku, meu'ah mi, kon keudeujeue. Isuntik model rot keu bui beudôh lagée ureuëng inong, lagée Lucita Luta Muna, peue kheun nyan. Anu sonang ni. Ah, lagée nyan. Nyan ka ibalek kodrat. Bahkan alat kelamin dioperasi, beugi inong. Nyan ureuëng keunong laknat bak Rasulullah. Maka bék sagai-sagai ureuëng nyan neupeutamong lam gampông. Neuyue hirias pengantin, bék. Bila na neupeutamong nyan Teungku, mi ayah nyang berbahagia, dosa cukup raya. Pertama, jika geuchik geuteupeue hana geutam, dosa. Imum gampông geuteupeue hana geutam, dosa. Geuchik meunyoe geuteupeue geutam. Teungku imum meunyoe geuteupeue geutam. Tuha peuet meunyoe geuteupeue geutam. Na gurée pimpinan dayah, na gurée pimpinan balée geuteupeue geutam. Rot toh wajéb tham Teungku? Pertama, berdasarkan hadis Nabi. Nyang keudua, jeuet keu dosa po rumoh. Soe nyang dosa Teungku? Nyang pertama, nyoe neusimak beugét. Neusimak ureuëng syik ulôn tuan. Nyoe wajéb lôn sampaikan. Dan asoe dakwah nyoe neusampaikan bak teumpat laén supaya meurumpok pahala ureuëng nyang peugah. Bila sidroe ureuëng inong dipungui uroe acara pesta lé bencong, nyang pertama tanggong jawab dosa ayah si inong nyan. Rot toh dosa Teungku? Dayus, membiarkan anaknya dirias pengantin oleh bencong. Rot toh dosa Teungku dirias pengantin oleh bencong? Nampak aurat perempuannya pada laki-laki yang berstatus bencong. Lakée meu'ah. Ipungui aneuëk dara geutanyoe lam kama. Ôk pasti dikalon lé bencong. Takue pasti kalon lé bencong. Jaroe sampai sapai pasti dikalon lé bencong. Beutéh pasti dikalon lé bencong. Pakon? Digantoe-gantoe busana. Dari ujong ôk sampai ujong aki, nyan aurat si inong nyan hanjeuet deuh keucuali bak mahram dan suaminya. Ayah geubiarkan aneuëk gobnyan dirias pengantin lé bencong, dayus membiarkan anak dalam maksiat. Ureuëng dayus, jangankan tamong syurga, bée syurga geupeuhareuem uroe kiamat keupada ureuëng nyan. Soe lom Teungku nyang meudosa? Mak ai. Soe lom? Yah wai. Soe lom? Pak cik ai. Soe lom? Abang ai. Soe lom? Adoe ai. Mandum keunong. Maka, meunyoe nyang ka beurokon, lakée amphon bak Allah, ukeue bék peutamong bencong lam gampông. Mudah-mudahan hana di sinoe. Ka. Anian soe lom Teungku nyang meudosa? Lakoe. Uroe Jumat geukheun lé yah hai. Nyoe lakoe ikeue. Ho gata na ulôn tuan ayah. Ulôn peunikah aneuëk ulôn tuan keu gata deungon jeunamé 10 manyam méuh tunai. Ulôn teurimong nikah aneuëk ayah keu ulôn tuan deungon jeulamé jih 10 manyam méuh tunai. Sah? Sah? Sah. Barakallahu li wa lakum sampai selesai. Uroe Jumaat akad nikah, uroe Minggu preh linto barô. Linto diteupeue, peurumoh jih dipungui lé bencong, jih-jih uroe nyan geucab lé Allah dayus bak talak. Kadang-kadang jauh sigohlom acara pesta ngon calon linto jak seutôt ureuëng pungui bak bencong ijak, phon kon kamoe dosa. Meunyoe nyan oke lah gohlom meunikah. Nyan. Nyoe wajéb lôn sampaikan. Pakon Teungku neupeugah nyan? Uroe nyoe bencong-bencong cukup jai ka meusipreuk di Aceh. Ladôm na nyang bencong dibuka teumpat prostitusi. Model awak pajoh ék. Bék neupiké hana Teungku. Hana lumpah pat lokasi. Maka wajéb ateueh peumeurintah untuk membasmi peunyakét masyarakat. Oh Teungku, nyan ka kodrat ilahi, kon kodrat, ipeugöt keudroe. Oh nyan Teungku kon khunsa, kon khunsa nyan. Jangankan khunsa wadéh, meukhunsa musykilah han ikém dong. Nyan beda bab iji nyan. Ka mak ayah nyang lôn tuan muliakan, nyang peureulée lôn peugah bunoe, geutanyoe malam nyoe ka taduek lam keubon syur. Tameudoa bak Allah banmandum beutamong syeuruga, han tamong bandum neumeudoa tamong lôn mantong. Amin ya rabbal alamin. Seulaweuet ngon saleuem keu Nabi nyang teupiléh, Nabi nyang teugaséh, nyang awai neupeugét nur lé Allah dudoe neupeulahé teurakhir jeuet keu manusia. Sidroe Nabi nyang ditunggu-tunggu oleh alam semesta. Seorang Nabi yang dinanti-nanti oleh banmandum Nabi. Jangankan umat Islam, para pendeta di negeri Mekah menunggu kedatangannya, menunggu saah-saah kelahirannya. 124 ribée nabi. 124 ribée panghulée dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagée beutathée, wahé saudara. 124 ribée panghulée dum manusia. Mukjizat geumeumacam lagée beutathée, wahé saudara. Ladôm nabi, ladôm rasul, nyang mana keura jeuet leungkap lam donya. Meunyoe itanyong lé aneuëk bak droeneuh, "Mak, mak, nabi padum droe?" Neujaweueb sikati 204.000, atau ngon basa geutanyoe 124 ribée. Meunyoe itanyong rasul bak droeneuh, padum droe jaweueb? "Mak, rasul padum droe?" Padum droe jaweueb? Hai, meunyoe itanyong bak droeneuh rasul padum droe, padum droe jaweueb? 25. Keuna lagu meunan keu lam seulaweuet. Bandum nabi wajéb turi, wahé taulan, 25 nyang teuseubut dalam Quran. Nyang ka nyan meunan takheun? Rasul 25. Meunyoe barokon, meunoe takheun, bandum nabi wajéb turi, wahé taulan. Meunyoe bandum nabi wajéb turi, nyan salah tulésan lagu. Meunyoe bandum nabi, 124 ribée nabi. Nyang hak kalimat di sinan bandum rasul. Karena lam 124 ribée nabi, 25 droe rasul. Jadi nyang hak droe, bandum rasul wajéb turi, wahé taulan, 25 nyang teuseubut dalam Quran. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam, nyan kheueh intu, wahé teungku, bandum insan. Nyang keudua, hai saudara, Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblis. Keulhée Nabi Nuh masa soe phon geupeugét kapai, geupeudieng keunan bala teuntra jeuneh beukai. Jadi, 25 droe rasul, mulai Nabi Adam sampoe an Nabi Muhammad. Muhammad adalah nabi yang ditunggu oleh Nabi Adam, dan Muhammad yang ditunggu oleh alam semesta kelahirannya. Bahkan mi, teungku, ayah, ureuëng syik nyang lôn tuan muliakan, watée Nabi dilahirkan di kota Mekah, meutuléh di dalam Barzanji, "Wa nataqal bahaimu ala lughatil Arabiyah." Binatang di kota Mekah, watée lahé menjelang lahé Nabi, dimeututoe ngon tutoe Arab. Coba neubayangkan. Unta, teungku, bak malam lahé Nabi nyan dimeupeugah haba ngon basa Arab. Ubena ureuëng kota Mekah hireuen geukalon unta ka ipeugah haba ngon basa Arab. Andaikan na manok nyang kuuek bak malam nyan, nyan kuuek-kuuek Arab. Meunyoe kuuek manok inoe di Alue Lam Saba meunoe ikheun. Nyan manok agam. Nyan manok inong. Nyan manok inong, ubeut that su. Na ikuuek manok inong? Nyan meunyoe kuuek, nyoe peue ka putôh taloe, peue ka ubeut su. Ha. Malam nyan Teungku kuuek manok ngon kuuek Arab. Nyoe ci neudeungoe, manok Abu Lahab ikuuek malam nyan. قد ولد النبي المنتظر. Lôn ulang sigoe teuk. قد ولد النبي المنتظر. Na tom neudeungoe manok Arab ikuuek lagèe nyan? Peue makna Teungku? Sungguh telah dilahirkan akan seorang nabi muntazar yang dinanti-nanti dan ditunggu-tunggu. Siapa beliau? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah, lôn pakat meuseulaweuet malam nyoe bacut, neutem kheun? Neutem kheun? Coba lôn neudeungoe dubna cinta droeneuh keu Nabi dalam salawat. Tabaca zikir bacut. حسبي ربي جل الله. Beurayeuk, beurayeuk. Ulang, ulang, ulang. Hana seumangat, hana seumangat. Nyoe teuk Kak Arma awai geuwoe mi hana neukheun lagèe nyan. I kamoe ka lheueh koneksi ngon Kak Arma bunoe atau Bunda Armawati AR, eunteuk lheueh acara beliau neukheun lom saboh treuk. Ulang. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير نور محمد. لا إله إلا حسبي ربي. الله، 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 ما في قلبي نور محمد. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم. يا رب صل عليه وسلم. الله، اللهم. يا رب صل عليه وسلم. Ya Allah, ya Rahman, bak Droeneuh ya Allah kamoe meulakée. Wahai para malaikat nyang malam nyoe hadir bak teumpat kamoe, menjadi saksi bahwa kamoe masyarakat gampông Alue Lam Saba dan banmandum teutangga nyang ka troh neuteuka. Mudah-mudahan malam nyoe hadirnya ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lam gampông kamoe. Amin ya rabbal. Kemudian, beutrok lom seulaweuet dan saleuem geutanyoe kepada keluarga Nabi. Toh nyang geukheun keluarga Teungku, teumasok ayah dan mak Nabi, teumasok nyang paleng atas di ateueh Nabi, nek Nabi. Abdul Muttalib. Neukalon keunoe, neukalon keunoe. Nyoe lôn peugét gambaran, nyoe lôn peuturi bacut silsilah Nabi supaya leubeh muphom. Di ateueh Abdul Muttalib. Nyoe neusira neukalon. Di ateueh Abdul Muttalib. Nama asli Abdul Muttalib huwa ismuhu Syaibah dalam Barzanji. Lôn ulang sigoe teuk. Abdul Muttalib nama asli Syaibah. Pakon Teungku ihôi Abdul Muttalib sampoe troh uroe nyoe mantong Abdul Muttalib? Kisah jih meunoe. Di ateueh Abdul Muttalib na nan sidroe teuk Muttalib. Eleh, ék deungoe mantong? Ék neudeungoe mantong? Meunyoe reuncana neujak woe dakwah malam nyoe, silahkan, lôn hana lôn tham. Tapi bék beudasarkan neuwoe gara-gara han ék neudeungoe lôn peugah seujarah Nabi. Meunyoe gara-gara neuwoe neupeugah, "Pakon awai that woe?" "Alah, han ék kudeungoe dakwah malam nyoe, sabe geupeugah seujarah Rasulullah." Bék sagai-sagai. Meunyoe gara-gara neuwoe hana göt lôn pidato kareuna hana lucu, gara-gara neuwoe hana göt lôn pidato kareuna hana lôn meulagu, oke-oke saja. Nyang bék meualasan kareuna lôn ploh seujarah Nabi. Malée teuh uroe kiamat tajak lakée syafaat bak Nabi. Lôn ulang sigoe treuk. Abdul Muttalib nama asli Syaibah, di ateueh beliau na Muttalib. Pakon Abdul Muttalib hana ihôi Syaibah? Meunoe ceurita. Muttalib seuréng geuba-ba Syaibah. Watée nyan Syaibah mantong ubit-ubit. Abdul Muttalib bin Manaf, Syaibah bin Hasyim. Keuluwarga beuliau. Watée seuréng geuba-ba lé Muttalib, ureuëng Arab ikheun sabe, "Hai, nyan Muttalib soe iba-ba lé sabe aneuëk miet? Baroe pih na iba, singoh pih na iba, lusa pih na iba, uroe nyan pih na iba, soe lé nyan?" Ureuëng Arab bertanya-tanya, kana hana geutusoe soe nyang geuba lé Muttalib. Kana peunasaran, na ureuëng kheun, "Hai, kadang-kadang nyan Abdul Muttalib." Abdul dalam bahasa Arab, bahasa Indonesia hamba, bahasa Aceh lamiet. Meunyoe bahasa Aceh takheun, "Hai, kadang nyan lamiet si Muttalib." Maka lam bahasa Arab, mungkin itu Abdul Muttalib. Nyan asai boh nan pakon jeuet keu Abdul Muttalib. Nama asli beliau Syaibah. Ka, beliau geumeukawen ngon salah sidroe ureuëng inong bernama Fatimah. Fatimah nyan nek inong Nabi. Maka Nabi Muhammad pernah geuboh nan keu aneuëk nyang paleng tuleuet, Fatimah. Ka. Ipak ka geuwoe goi. Oh, nyan. Oh, geuhôi lé lakoe, geuhôi lakoe. Meunyoe geuhôi lé lakoe, nyan wajéb khadam lakoe. Ya, ka. Ulang lom. Syaibah geumeukawen ngon Fatimah. Lahé aneuëk 16 droe. Lahé aneuëk 16 droe. Le that Teungku, gohlom na KB watée nyan. Hana KB. Aneuëk pertama, aneuëk nyang paleng tuha, aneuëk sulung dalam bahasa Indonesia, boh nan Haris. Aneuëk keudua, Abu Lahab. Abu Lahab kon nan droe geuh. Nan droe geuh Abu Lahab, Abdul Uzza. Man pakon ihôi Abu Lahab? Abu Lahab, Abu ayah, Lahab apui. Pakon ikheun Abu Lahab? Karena muka geumirah meulagée apui, iboh nan Abu Lahab. Nyang keujeuet meunyoe lam gampông nyoe ukuran watée beungéh mirah muka, hôi Abu Lahab. Ayah api. Iyup nyan Abu Talib. Iyup nyan Hamzah. Iyup nyan panyang Teungku. 10 agam nam inong. Iyup that-that anak bungsunya Abdul Muttalib dengan Fatimah. Itulah ayah Nabi Abdullah. Berarti Nabi Muhammad keu Abu Lahab kon apa geuh. Tanyoe Aceh sering tadeungoe bahwa Abu Lahab apa Nabi. Apa lam bahasa Aceh adék yah. Lam bahasa Aceh abang yah abua. Sama dengan Nabi Muhammad hana apa geuh dan hana cék geuh. Ban bandum ayah wa dan mi wa geuh. Nyan keuluwarga Nabi. Cuman kon keunan mandum nyang tapeutrok seulaweuet. Karena na keuluwarga hana beriman kepada Nabi dan na keuluwarga nyang beriman kepada Nabi. Nyang tapeutrok seulaweuet saleuem kepada keuluwarga Nabi nyang beriman tamong Islam. Kemudian seulaweuet ngon saleuem keu ban bandum sahabat Nabi. Toh-toh sahabat Nabi cukup jai. Watée tateuoh sahabat adalah ureuëng-ureuëng nyang meuhudeb sigoe ngon Nabi, geuturi Nabi, geukalon Nabi, dan beriman kepada Nabi, itulah sahabat Nabi. Geutanyoe hana takalon Nabi, geukheun umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara saking banyaknya sahabat Nabi, ada empat sahabat Nabi yang paling dekat dengan Nabi dan jeuet keu khalifah lheueh wafeuet Nabi. Pertama, Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq pun kon nan droe geuh, nan droe geuh Abdullah bin Quhafah. Pakon ikheun Abu Bakar keu Abu Bakar? Abu artinya ayah, Bakar artinya gadis, bikir dalam bahasa Arab. Karena Abu Bakar na lhée droe aneuëk gadis, maka ikheun Abu Bakar ayahnya si gadis. Abu Bakar, kedua Umar bin Khattab, nyang keulhée Utsman bin Affan, nyang keupeuet Saidina Ali karamallahu wajhah. Ban peuet droe sahabat nyan, dua droe yah tuan, dua droe meulintée. Ék deungoe mantong? Meunyoe nyan lôn ploh, ék deungoe mantong? Neusimak beugét, beujeuet keu iéleumé agama. Dua droe sahabat bunoe, dua droe yah tuan, dua droe meulintée. Toh-toh teungku nyang jeuet keu yah tuan Nabi? Pertama Abu Bakar, nyang keudua Umar. Nyang jeuet keu meulintée, pertama Utsman, nyang keudua Ali. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Teungku, nyan leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Ureuëng Aceh le salah muphom. Ureuëng Aceh le salah muphom. Abu Bakar geupeugah sahabat nyang paleng tuha deungon Nabi. Kon ngon Nabi sahabat paleng tuha, ngon Umar, ngon Utsman, ngon Ali. Rasulullah lahé droeneuh bak thon 571 Masehi. Abu Bakar lahé neuh bak thon 573 Masehi. 2 thon siteungoh leubeh tuha Nabi Muhammad ngon Abu Bakar. Nyang keudua Umar. Umar 13 thon leubeh muda dari Nabi Muhammad. Nyang keulhèe Utsman. Utsman 5 thon leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Sama dengan Utsman ngon Umar bin Khattab leubeh tuha Utsman keutimbang Umar bin Khattab. Ali paleng muda, 30 thon leubeh muda daripada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad wafeuet bak usia 63 thon. Abu Bakar wafeuet bak usia 63 thon. Umar wafeuet bak usia 63 thon. Utsman wafeuet bak usia 83 thon. Ali wafeuet bak usia 63 thon. Lhèe droe sahabat nyang saban wafeuet ngon umu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyan geukheun sahabat Nabi dan nyang laén-laén. Dan beutroh lom saleuem geutanyoe keu banmandum para alim ulama nyang uroe nyoe hana that le lé. Adak na le geulantoe han saban nyang teugantoe. Di Bireuen geutanyoe ka neuwoe bak Allah, Allahyarham Abu Tu, ulama seuseupôh nyang tuha, nyang langsong neubeuet ileumèe agama sideh di Labuhan Haji bak Allahyarham Abu Muda Wali, hana lé bak teungoh-teungoh geutanyoe. Padamnya api, padamnya lentera, padamnya cahaya di kota Bireuen dengan meninggalnya ulama tertua. Dan juga di Jeunieb nyang leubeh toe ngon geutanyoe, Allahyarham Ayah Tusop atau Ayah Sop juga kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tinggai geukeubah sanak famili saudaranya. Lagèe contoh, Abi Nas Jeunieb, Abati di Kuta Krueng, Abiya Jeunieb di Rauhul Mudi. Penerus beliau dan putra beliau menjadi putra mahkota di dayah akan memimpin dayah beliau ukeue. Le that ulama-ulama hana lé. Ah, tabileueng uroe nyoe di Aceh nyang tuha-tuha Teungku jeuet wiet aneuk jaroe. Kamoe di Aceh Timu na Abu Paya Pasi, na Abu Keudè Dua, dan na abu-abu nyang laén. Meunan cit wilayah Aceh Utara, wilayah Bireuen, wilayah Pijai, wilayah Pidie, Aceh Rayeuk, Aceh Jaya, Aceh Barat, Aceh Abdya, Aceh Barat Daya, Nagan Raya, Aceh Selatan, Subulussalam, Aceh Singkil, Aceh Tenggara, Kota Lhokseumawe, Kota Langsa, dan Kota Sabang. Hana le lé ulama lagèe ulama awai. Maka tameudoa bak Allah Ta'ala, beulahé ulama-ulama di aneuk-aneuk geutanyoe nyang na di gampông Alue Lam Saba. Amin ya Allah ya Rabbal ala. Takzim wa takrim. Pertama, keu Teungku Geuchik nyang sangat luar biasa bunoe neupreh kamoe, neupeujamé dan neubi khanduri bersama seluruh perangkat desanya. Tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, ureuëng peuteupat meunyoe na dawa. Bapak Kades, ureuëng peubereh bideueng neugara. Bapak Kadus, ureuëng uroh bideueng desa. Teungku Imum Gampông, ureuëng nyang muphom bideueng agama, gobnyan nyang uroh peunikahan, peuceraian sampoe trok bak peucina buta. Saleuem takzim wa takrim ulôn tuan keupada legend, legendaris Bunda Armawati AR. Kamoe rab saban nan dua, gobnyan Armawati AR, lôn Masyhur WR. Mungkin AR Abdurrahman, WR Wahroni. Wahroni nyan kon marga Batak. Saweue ipike lôn saboh marga ngon Yahya Waloni. Kon. Wahroni nyan singkatan Wahab Rohani. Wahab nan ayah, Rohani nan mak. Saleuem takzim wa takrim ulôn tuan keupada YouTuber geutanyoe. Nyoe pat nyang teungoh geulôh ulôn tuan. Meunyoe hana paih neudeungoe malam nyoe, neudeungoe bak YouTube geuh nyan, T Entertainment. Nyan gobnyan nyang tukang syuting-syuting jameun Kak Armawati AR geumeulagu. Meunyoe ka neuteupeue ulôn aneuk gampông, keupeue cit deungon lôn hai cut bang meurumoh tangga. Nah, lagu jameun. Nyan pat tukang rekam. Alhamdulillah, malam nyoe hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Juga yang mulia, yang terhormat kepada sahabat ulôn tugan, Teungku Muhammad Yunus sebagai MC yang luar biasa, suara gobnyan mantong kental. Juga takzim wa takrim ulôn tuan kepada sound system yang suara menggelegar luar biasa. Mudah-mudahan pantulan suara nyoe mudah neudeungoe dan trang bak ureuëng droen duek. Na jeulaih ulôn keunan? Jeulaih, alhamdulillah. Wabil khusus keu mak, keu ayah gampông Alue Lam Saba nyang susah payah neumeureuôh reuah demi keusatuan neupeugét acara maulid nyang lagée nyoe rupa. Leubeh-leubeh ureuëng inong. Ureuëng inong rayeuk peuran dalam segala aspek acara walimah. Acara pesta, khauri maulud, khauri khitan, khauri nyoe, khauri jéh, ureuëng inong rayeuk peuran. Pakon Teungku? Bak geumagun. Meunyoe salah-salah alat nyang geupéh hana meurasa Teungku, makanan teuboh han jeuet tapajoh. Maka watée geupéh alat makanan na nyang ukoran ie reuôh geuteungku dari ulée meujampu geutiek, geutiek itreun bak seungkée, seungkée itreun keudeh lam beulangong. Óh tapajoh luar biasa nyoe mak. Ie reuôh droeneuh nyan singoh akan geubayeue lé Nabi apabila nyang taneupeubuet nyan beudasarkan lillahi ta'a. Reuôh nyang teubiet hai kawöm ummi bak neupéh campli alat hidangan, reuôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, syafaat Nabi lam blang padang mahsyar. Reuôh nyan singoh neugantoe lé Nabi, bantuan Nabi lam blang padang mahsyar. Subhanallah. Mudah-mudahan kecintaan ibu-ibu di gampông nyoe akan menjadi saksi dan bukti cinta kita kepada Nabi Muhammad. Yang paling khusus dan istimewa kepada Ketua Pemuda, Pemuda dan Pemudi Gampông Alue Lam Saba. Lôn deungoe bunoe nyang bahwa nyoe adalah perdana neupeuduek dakwah bak malam nyoe. Beutôi? Beutôi? Luar biasa kekompakan. Pemuda, ad-dinu fi yadil fata. Agama akan kuat, agama akan kokoh, agama akan tangguh jika pada kekuatan pemuda. Pemuda yang Islami. Pemuda yang sanggup menjadi imam, pemuda yang sanggup menjadi muazin, pemuda yang sanggup mendirikan jamaah salat lima waktu bak tempat yang mulia geutanyoe. Bék pemuda-pemuda yang sibuk uroe nyoe deungon judi online. Bék jeuet pemuda-pemuda uroe nyoe nyang sibuk deungon piep sabu. Nyang lôn peugah kon gampông nyoe, di luwa gampông nyoe hana meutateupak pih. Siat-at takalon dalam televisi, siat-at tabaca lam koran, barokon bak TV takalon, bak koran tabaca, bak radio tadeungoe. Idrob pembunuhan, seorang anak telah membunuh, menggorok leher ayahnya, terjadi di Jawakarta. Ah, pareksa, wab sabe-sabe. Bék sampai meuseujid kosong, bék sampai meulasah hana asoe. Peupunoh meulasah. Jameun watée geuazan lé Teungku Bileue. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seuleusoe geuazan, geubaca seulaweuet lé Teungku Bileue. Shalli wa sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad janjongan kami. Geujingeuk barô trok dua droe. Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulée titi, sinan neupreh ya Muhammad, neubri syafaat kemudian hari. Geujingeuk ka peunoh meulasah. Ka trok teungku imum, ka trok ketua pemuda, ka trok bapak geuchik, ka trok imum gampông, ka trok tuha peuet. Ubena peurangkat desa meusaho lam madrasah. Ubena peurangkat desa meusaho lam meuseujid. Tudong jamaah makmu nanggroe Aceh Darussalam. Awai. Jinoe Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geujingeuk hana troh-troh. Ka lheueh baca seulaweuet pih hana troh-troh. Meunyoe lawét nyoe tabaca seulaweuet han trok, gantoe. Geucok mik lé teungku bileue, geudong bak ikeue pintoe meuseujid atau meulasah. Nyoe neukheun. Di meuseujid lheueh lumbang meugreb. Kaméng cirét gohlom jiwoe. Geujak seutôt sampoe meugreb, ka meuwét-wét troh sikhan uroe. Nyoe si dara dijak meugreb, mata neupet pakon neuiem droe. Dijak meu'en ngon Bang Taleb, jak liwét-liwét troh u Blang Panjoe. Trok Pak Geuchik, peue kakheun nyang kubileue, kabi kèe mik sigoe, geuhnyan pih geucok mik. Geuchik alu lam sabah. Meunyoe roh jipoh bandét, nyan barô teulah dudoe, nyoe raya umpang gampét, aneuk ayém hana lakoe. Kubileue cingieng padub droe, gohlom barô dua teuh, hambo lom. Teungoh-teungoh geuneuk tarek lé Pak Geuchik, ka trok tuha peuet alu lam sabah. Pak Geuchik, lôn keuneuk kheun cit sigoe. Ingat-ingat wahé adoe, bèk meulaloe bak buet jahé, jak beuet malam sikula uroe, bèk mita lakoe mantong SMP. Jak sikula ladôm keumerek, gisak-gisek ngat geubloe Honda. Oh na Honda laloe meusewek, oh geutham bèk jipeukreueh muka. Teungoh-teungoh geuneuk tarek, ka trok imum gampông. Hai lôn hawa ku cit. Na Honda meu'en cewek, tan lé pike sikula, gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meucinta. Na Honda meu'en cewek, tan lé pike sikula, gohlom duroe bulèe ka jiteupeue meuwawa. Kheun kubileue, kok tajeue goe ngon kuimum? Kuimum alu lam sabah. Bobek lé, nyang tong kuimum, ikém ka kukheun laju. Pak keuh? Pak kuimum. Mudah-mudahan ka geujak woe awaknyan. Bèk deungoe-deungoe. Nyoe malam nyoe peue nyang itreun ju kuruk hambo saja, beureukeun es campur. Nyoe gohlom dakwah, gohlom dakwah, baru mukadimah, meupeurhormatan gohlom habéh kubi. Neuduek jih lé, enteuk poh 2 tawoe. Meunyoe model meunan ku han peunoh meuseujid ngon meulasah. Kiban cit, balek Pak Geuchik. Ho Pak Geuchik? Ho geuh ka, Pak geuh. Pak Geuchik. Ah, Pak Geuchik, meunoe neukheun droeneuh. Lheueh neubaca seulaweuet atau lagu-lagu pengumuman ditujukan kepada seluruh masyarakat Gampông Alu Lam Sabah. Sama-sama geutanyoe talôb lam meuseujid atau meulasah. Karena si atreuk meuseujid ngon meulasah akan meninggalkan terminal. Nyang na jak seumbahyang meurumpok breueh saboh sak sapoe. Nyan beukle trok geujak meulasah. Capiek geuneuk trok meulasah. Ka meuseuk-seuk galée suster ngesot. Sai lé ureueng, "Ho, ho, ho, breueh, breueh, breueh." Breueh bak punyueng geudeungoe. Sang meunan kali nyoe paih tapeugét. Meuhan neukheun lé Pak Geuchik, "Hai! Duek peurangkat desa, tuha peuet, tuha lapan, kaur umum, kaur." Peue lé droe teungoh tadakwah neujok lé keureutah nyoe, bunoe siôn, nyoe siôn. Gadôh kok konsep geutanyoe. Jumlah seudeukah 1.060.000 rupiah. Oh, pane 1 juta roh nyoe. 160.000 rupiah. 100 peue 700 nyoe? 700. 760.000 rupiah. Meunyoe dubnoe ramé, nyoe ka cocok 700. Alhamdulillah. Nyoe 760.000 rupiah nyoe geupaké untuk tempat ibadah droeneuh. Na aneuk yatim lam gampông nyoe? Na aneuk yatim? Padum droe aneuk yatim lam gampông nyoe? Alu Lam Sabah, dua droe, nyang teuh, nyoe jak keunoe saboh keue. Pak Geuchik na geuamanah bak lôn seudeukah dua droe aneuk yatim. Nyang teuh, ci beudôh. Nyang teuh. Nyang teuh nyak, beudôh nyak, beudôh nyak. Seudeukah apa geuchik geutanyoe keu droeneuh. Ha, mungken geujok lé gobnyan, geujok bak jaroe lôn tuan. Inan dong dua droe. Oma payah that bak kutreun droe ku. Ha, geujok keudroe lé Pak Geuchik. Pak Geuchik, jok keudroe nyoe. Droeneuh jok bak lôn. Beudoh Pak Geuchik. Laén. Dua droe, nyoe pat Pak Geuchik. Nyan, droeneuh nyan malée neujok. Jok keudroe nyoe. Iwoe bak jamé hana malée. Nyan beumeutuwah, meudoa Pak Geuchik beuna dua boh peurumoh. Na deungoe? Oh, nyang teuh peurumoh Pak Geuchik. Lakée meu'ah Ibu Geuchik. Maksud jih enteuk lé meuninggai droeneuh. Hah? Keupeue 10 boh? Nak peujrat Pak Geuchik droeneuh. Buka lé, kon nyan peureulée peugah. Sambung lom. Mudah-mudahan nyang lôn peugah nyan kon disinoe. Alhamdulillah, kekompakan pemuda diiringi oleh nasihat ureuëng-ureuëng tuha di gampông, terbinalah acara maulid, terbinalah acara dakwah malam nyoe, bentuk dan kekompakan kerjasama pemuda dengan ureuëng tuha. Ya Allah, ya Rahman, ya Tuhanku, neubi ya Allah kepada pemuda-pemuda gampông Alue Lam Saba nyang gohlom meukawen, neubi ya Allah beumeurumpok peurumoh dan beupré jeulamé. Aneuk muda, cara peupré jeulamé cuma saboh, ipeudrop. Ya Allah, ya Tuhanku, neubi ya Allah aneuk-aneuk muda, pemuda gampông Abu Alue Lam Saba nyoe, neubi ya Allah beujeuet keu alim ulama. Beujeuet keu ya Allah ureuëng-ureuëng nyoe keu teuntra-teuntra Allah nyang tem peujuang agama Allah, nyang tem peukong syariat Islam. Wahai aneuk muda gampông Alue Lam Saba, ho teuh. Lôn peugah bak ureuëng droeneuh, 2030 lôn gisa lom keunoe, kujak cok droen saboh-saboh, beusiap, bosoh beuraya-raya. Dua uroe teuk Aceh tamat keudroe teuh, aman. Takbir! Kaum mak, kaum ayah nyang lôn tuan muliakan, ka. Nyoe ka lôn tamong lam dakwah. Geutanyoe tameusaho banmandum keunoe teuneuk deungoe ceuramah. Tema jih memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyoe lôn keuneuk bagi hadiah ngon masyarakat gampông Alue Lam Saba. Ureuëng inong jeuet, ureuëng agam jeuet, cit putéh tuha muda. Lôn keuneuk bi padub-padub boh peurtanyaan, bila neujaweueb lôn seudeukah. Pertanyaan nyang pertama, nyoe lôn keuneuk kalon dubna droeneuh neupeulajari umat Nabi Muhammad, dubna droeneuh neupeulajari teuntang seujarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe setiap thon 12 Rabiul Awal, nyak, ikah peue gadoh, oh, dek Tia Monica, ciweh lé Monica nyan. Tieb-tieb thon umat Islam merayakan peringatan lahé Nabi Muhammad nibak tanggai 12 Rabiul Awal, bahkan 4 buleuen meuturot-turot. Hanya khusus di Aceh Darussalam. Nanggroe luwa hana. Tieb-tieb thon tapeugét peringatan lahé Nabi Muhammad. Lôn keuneuk tanyong, pertanyaan nyang pertama dum soe jijaweueb. Nyoe peringatan Maulid Nabi Muhammad nyang keupadum? Nyang jeuet jaweueb seudeukah 1 juta rupiah bak lôn malam nyoe. Peringatan Maulid Nabi Muhammad nyang keupadum kah? Beudôh, hana kupeungeut, na péng sajan ku, ata di Aceh Selatan. 1 juta rupiah. Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam nyoe nyang keupadum? Lôn bi watée 10 detik untuk menjawab. Hanjeuet gugur. Ka meuramah kèe. Soe sah, nyang pasti Teungku mé péng tanyoe tukang sah. 1447, rab beutôi mantong salah. Satu, dua, 1475. Karab-karab beutôi. Tiga. 1400, brat lom salah. Empat. Lima. 1000? 1400? Sama lagèe gobnyan, lom salah. Limong. Enam. Bi ya Allah, bèk na ureueng jaweueb. Tujoh. Lapan. Kureueng. 10 ka hangoh. Ijih tabi pertanyaan nyang han jeuet geujaweueb. Ngat seulamat péng teuh. Peringatan Maulid Nabi Muhammad thon nyoe. Bèk lé pertanyaan lôn na muphom. Maulid memperingati masa Nabi dilahirkan. Maulud memperingati tempat atau siapa yang dilahirkan. Maulid zaman, masa Nabi lahé. Lahé Nabi tanggai padum? 12 Rabiul, thon fil meunyoe gajah. Meunyoe lam Masehi, thon 571 Masehi. Saban lagée tanyoe peringati thon lahé aneuëk teuh. Cuman nyoe kon ulang tahun, memperingati zaman lahirnya Nabi. Lahé aneuëk ka 3 thon lahé. Tieb-tieb thon na tapeugét ulang tahun. Nyan meunyoe aneuëk tanyoe, tajak u keudè Jeunieb tabloe kueh ulang tahun. Kareuna 3 thon angka lhée. Nyan tahôi ureuëng ramé-ramé takheun teuh lagu kaphé kheun. Peue kheun lé kaphé? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tuyul keu aneuëk, watée rayeuk jeuet keu pancuri. Happy birthday, happy birthday, happy birthday pocong. Nyang keujeuet watée rayeuk aneuëk jeuet keu burông. Abéh jak peukaru gob dum. Peue takheun keu aneuëk, "Selamat ulang tahun kelahiranmu, wahai anakku, yang ke-3 tahun." 3 thon ka lahé. Tanyoe tapeugét peringatan Maulid Nabi Muhammad, padub thon ka kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jawabannya, 1500 tahun. Hai Teungku, pat neucok 1500 thon? Neusimak. Hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah 1447. Lahé Nabi 571 Masehi. Nabi neuangkat jeuet keu rasul umu 40 thon. 13 thon geumé Islam di kota Mekah, 10 thon geumé di kota Madinah. 40 tambah 23, 63, 63 thon. Nabi geuwéh dari Makkah ke Madinah pada usia 53 thon. 10 thon di Madinah, walau geuduo, guwoe geugisa balek u kota Mekah. Tatamah teuk, uroe nyoe thon hijrah Nabi 1447. Tatamah ngon umu sigohlom Nabi geuwéh dari Mekah ke Madinah, bak umu 53. 1447 tamah 53 sampai masa lahé Nabi, 1500 thon. Nyan ban ka jiôh Nabi ngon geutanyoe. Walau jiôh Nabi ngon geutanyoe, cinta Nabi keu masyarakat Gampông Alue Lam Saba telah Rasulullah buktikan jauh hari sebelum beliau wafat. Bahkan Nabi Muhammad pernah menahan lapar keu masyarakat Gampông Alue Lam Saba. Bak saboh watée Nabi neuseumbahyang deungon sahabat, deungoe mantong. Lam seumbahyang Nabi, Allahu Akbar. Lheueh neubaca iftitah, neubaca Al-Fatihah, neubaca ayat, kemudian Nabi neurukuk. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, neusujud sampoe seuleusoe salat. Umar bin Khattab, lheueh seumbahyang geutanyong, "Ya Rasul, na lôn." Lam seumbahyang bunoe, "Ya Rasulullah, meudeungoe bak punyueng lôn lagée su gesekan tulang di tubuhmu, ya Rasul." "Peue sakét, ya Rasulullah? Peue na patah tuleueng, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Lôn sehat wal afiat." Sahabat yang lain juga bertanya, "Lôn pih na lôn deungoe, ya Rasulullah." Nabi geujaweueb, "Lôn sehat wal afiat." Pada akhir cerita, ubena sahabat ka bertanya-tanya, ubena sahabat ka penasaran, Nabi neusilak bajée. Nabi neusilak bajée jubah, leumah lhée neuk aneuëk batée neuikat lé Nabi, neugeunton pruet neuh ngon ija. Menangisnya para sahabat, menangisnya Abu Bakar As-Siddiq, menangisnya Umar bin Khattab. Kenapa? Beliau paham kenapa Rasulullah neuikat aneuëk batée bak pruet. Nabi teungoh geutheun deuk, Nabi gohlom geupajoh makanan. Umar geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon ikam, pakon hana neupeugah bak kamoe droen hana lom neupajoh makanan? Neupeugahlah bak lôn." Abdurrahman bin Auf, "Ya Rasulullah, aku sahabat yang paling kaya, kenapa hana neupeugah bak lôn? Pakon neutheun deuk?" Nabi geujaweueb, "Lôn theun deuk nyoe kon keu deuk pura-pura. Aku gadaikan kelaparan ini agar kiranya Allah geutueng doa lôn. Apa yang engkau doakan, ya Rasulullah? Bah deuk lôn, bék deuk umat lôn di akhir zaman, bék deuk umat lôn lam blang padang mahsyar, Allah geutueng doa Nabi. Sehingga geutanyoe na saboh amalan. Bila sibuleuen tatheun deuk, siumu udeb lam blang padang mahsyar, han deuk han grah, geupeuwajéb ateueh geutanyoe puasa Ramadan. Luar biasa. Nabi geutheun deuk keu geutanyoe masyarakat, alue lam saba. Cintanya Rasulullah kepada geutanyoe. Ubena nabi-nabi saking geuteupeue hebatnya jadi umat Muhammad, hawa geuh beujeuet keu bagian umat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Musa alaihissalam cemburu geuh keu geutanyoe. Nyoe ka neubeudôh sidroe-droe goe. Deungoe lé, ya. Geutelepon lé lakoe. Nabi Musa alaihissalam, ayah, cemburu geuh hawa beujeuet keu umat Nabi Muhammad. Watée Nabi Musa geumeulapor bak Allah, "Ya Allah, seunang that lôn, ya Allah, jeuet keu nabi dan rasul Droeneuh, jeuet lôn meukalam-kalam ngon Droeneuh." Wa kallamallahu Musa taklima, keu dali kalam atau mutakallim lam itikeuet 50. "Ya Allah, na ureuëng nyang leubeh toe daripada lôn, ya Allah?" kheun Nabi Musa. Kheun lé Allah, "Na, Musa." "Soe nyan, ya Allah?" "Muhammad habibi, gaséh sayang lôn." "Di mana beliau, ya Allah?" "Belum kulahirkan. Masih ada di alam sulbi antara nabi-nabi dan keunabi." "Dumna hebat Muhammad nyan, ya Allah?" "Hebat luar biasa, Musa. Lôn dekat dengannya luar biasa, bahkan aku dekat dengan umatnya Muhammad," kata Allah. "Dumna toe droeneuh, ya Allah?" "Mata putéh ngon mata hitam, lôn leubeh toe deungon mereka ketimbang hitam dan putih matamu, Musa. Akan lôn bi singoh saboh amalan untuk mendekatkan diri lôn deungon awaknyan." "Peue nyan, ya Allah?" "Ramadan. Nyan puasa Ramadan nyang lôn jok keu awaknyan. Watée awaknyan dibuka puasa, lôn sangat dekat ngon awaknyan. Lôn buka tujoh langét, lôn buka pintoe aras, lôn buka teuhah. Terbukanya hijab doa. Uroe nyan jimeudoa, uroe nyan lôn kabulkan doa. Toe that-that lôn ngon awaknyan." Nyoe dua uroe teuk, hana treb lé. 4 buleuen teuk ka puasa Ramadan, 5 buleuen teuk ka meurumpok puasa Ramadan. Talét puasa nyan untuk peutoe droe ngon Allah. Ladôm ureuëng meunoe, saweuek na geupeugah lé gurée, lam puasa nyan geubagi lhée. Rahmat, maghfirah, itqum minan nar. Rahmat nyan 10 awai. Ureuëng geulet 10 rahmat keu lam ibadat, meulomba-lomba bak meukat. Asai ka tamong buleuen Ramadhan, nyan makanan nyang hana beurokon lam puasa ka na. Trok bak ôn peugaga, nyan naleueng atai pajoh lé kaméng, uroe nyan tapajoh tanyoe. Na nyang ipajoh lé bui, aneuëk jok, uroe nyan taôt lé geutanyoe, ikeu lé bui, tapiôh tanyoe ipajoh lé awaknyan. Hana masalah, saweuek ata haleue pajoh ju tanyoe. Sidroe ureuëng agam ka geuéh-éh rumoh kacok uroe, ka seupôt, geukheun lé peurumoh, "Hai euk, beupeue neuéh sabe-sabe, ka poh 4 ka asa, neujak seumayang asa lé. Ka hana teubiet u keudè jinieb neujak meubloe teuma buka puasa, droeneuh nyang bloe, lôn tuan peulaku." Gét. Lheueh geuseumayang beudôh ék honda jak u keudè jinieb. Troh keunan ka meubaréh makanan. Nyoe geukalon phon peue ilée kubloe, sang cocok ngon teuma buka puasa, puasa ngon boh timon. Ka geungieng boh timon, boh timon pih kon simacam, cukup jai. Boh timon Aceh. Padum saboh sikilo? 20 ribée, 30 ribée bungkôh. Geujak sagoe jih, ka na boh timon tawu, nyan pih geubloe, padahai boh timon Aceh, boh timon tawu ka saban. Geubloe cit, nyan sikilo 20 ribée, ka 50 habéh péng. Geujak blah deh, ka deuh bulat-bulat, asoe mirah ngon asoe kuneng, ka boh timon Taiwan, nyan pih geubloe. Deuh blah deh, ka ibalot lam pisang, ka wah, boh timon wah, nyan pih geubloe dua boh. Geujak blah deh, ka deuh boh timon tikoh, nyan geubloe. Tikoh hana pajoh ureuëng nyan, geupajoh igoe nyan. Ka jeuneh makanan peuduek bak seutang honda blah wie ka cikok sidah. Geujak lom blah deh na ureuëng meukat mi, nyan peue mi, mi hon, padum saboh, 5 ribée bungkôh, ka mi. Geujak lom keudeh ka deuh mi teupông, mi kilo, bungkôh 5 ribée ka dua boh. Geujak lom keudeh mi lidi, nyan pih geubloe. Geujak lom deh mi Indomie, nyan pih geubloe. Sagoe jih mi hon, mi hon pih geubloe. Limong boh mi ka geusawak blah wie, ka brat lom cikok. Geujak blah hadeh lom geukalon nyan peue? Lam trieng, leumang, leumang, padum saboh, 15.000 bungkôh. Geujak blah hadeh, ideh na blukat, blukat geubloe, leumang geubloe, ngon sama-sama blukat bandua ai. Geubloe cit. Geujak sagoe blah hadeh, ideh ka na bada, bada pih geubloe. Geujak sagoe blah hadeh nyang ijo-ijo ilawa ngon u bulat-bulat warna ijo pui kheun. Aboh rom-rom. Bloe ubena alat peukakah dum pue bloe makanan pue u rumoh. Kheun bak peurumoh, "Hai euk, nyoe pat teuma buka puasa, ulôn tuan lôn istirahat siat, bèk meuganggu ulôn tuan. Gata peulaku laju." "Gèt cut bang." Beudôh lakoe jak éh lam kamba. Rupa jih kamba lakoe toe ngon dapu. Geubuka plastik lé peurumoh, ban kalon na boh timon. Geusek kulét boh timon Aceh geugarot. Di boh timon nyan pih beu raya meusu gruh, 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 gruh. Rupa jih gruh-gruh nyan imeusu lam punyueng lakoe teungoh éh lam kamba. Kheun lakoe, "Euk, peue kapeugah nyan? Teungoh kugarot boh timon, kulét timon keubah keu lôn." Kulét boh timon keubah keu nyan. Na kaméng inan, ikheun kaméng ata-ata kèe geukheun keubah keu nyan. Nyan ka ata kaméng pajoh. Cukôp deuk teuh. Dudoe ka geuplah u. Ka geuku, geuramah keu santan, nyan pih meusu. Imeusu lam punyueng lakoe, "Hai euk, peue tagruh-gruh lom, teungoh kuku, krak u keubah keu lôn." Krak-krak u geukubah. Lôn teuingat ku watèe manyak, trok bak boh teumiki kuat mita ngon teuma buka puasa. Boh-boh teumeureueng masak kubah ngon buka puasa. Cukôp deuk teuh, pulam hantom tapuasa sunat. Rajab hantom tapuasa, Syakban hantom puasa, Senin Kamis hantom puasa. Tiba-tiba ka trok Ramadhan, meutateuek-teuek deuk, nyan cukôp brat. Maka jih pakon na puasa Rajab, pakon na puasa sunat untuk mengiringi ata wajéb, latihan dua boh buleuen supaya 'oh meurumpok ata wajéb mangat bak tatheun deuk. Dudoe ka han teungeut geuli, dua goe ka gruh-gruh geuteubiet u luwa. Watèe geuduek i luwa, geungieng ateueh mata uroe, cukôp treb ilop mata uroe seupôt nyoe. Geungieng ateueh mata uroe, peue keumiet mata uroe cukôp treb ilop. Beurokon han jan saan ka gadôh mata uroe. Hana paih ateueh mata uroe, geungieng bak jeuem jaroe. Nyoe di jeuem pih cukôp meulée ijak. Peue takeumiet jeuem. Teungoh kalon-kalon jeuem ka lewat aneuk geuh ijép ié mirah. Keunoe ka jép. Ikèe teungoh grah kutampa keu eu ma keuneuk. Aneuk-aneuk lagèe tampa, cukôp deuk. Di aneuk ka iklik, peugah, "Ma, ayah geutampa lôn." Kon meukah kèe-kèe beuklam tampa na keuneuk. Nyan kah barô geulakèe, kèe ka geutampa di beuklam. Kheun peurumoh. Dudoe ka iwoe aneuk dara, lheuh pat ka iwoe aneuk dara. Teuh, "Hai, neuk, peue na ayah?" "Hai, ci ka tamong siat lam kamba ayah, ka ngieng bak imsakiah poh padum buka puasa. Barô phon geupuasa ka bak imsakiah juga nyan." Ibeudôh aneuk itamong lam kama. Dudoe iteubiet, "Ayah, peue?" "Lhèe ôn imsakiah meutipèk bak bintéh, nyang toh kungieng, ka ngieng nyang awai buka puasa." Nyang awai buka puasa rupa jih imsakiah Pantai Labu, inong geuyue ngieng. Tinggai inoe jinih buka puasa Pantai Labu, maka han cocok. Kon nyan peureulèe lôn peugah, teungoh geuduek-duek ka subeuet bak meulasah, bak meuseujid, ka toe keuneuk buka puasa. Tiba-tiba ka geubi pengumuman, pengumuman. Watèe buka puasa ka troh. Allahumma laka sumtu, wa bika amantu, wa ala rizqika aftartu, birahmatika ya arhamar rahimin. Su surune. Nyan han geuteumé kheun Allahumma laka sumtu, boh roro milai labah meu-u geuteuk. Keu peurumoh, nyan ilèe neukeurak, neujép ié, ié u. Bismillahirrahmanirrahim. Bèk hantom cara jép ié. Ya Allah, ya Tuhanku. Ka kubuka puasa, ya Allah. Bunoe cukôp hék ku, ya Allah. Teungoh kutheun deuk ijép ié mirah lé aneuk ikeue lôn rot kulakèe tampa, ya Allah. Bunoe watèe kutheun deuk, ya Allah, sabe-sabe kumeupakè ngon peurumoh droe, jinoe watèe buka puasa ngon peurumoh gob ka gob, ya Allah. Lagèe meungadu bak Allah lagèe nyan. Tatkala umat Muhammad berbuka puasa, kata Allah kepada Musa, nyan inan watèe mustajab. Peue nyang dilakèe, lôn bi keu awaknyan. Toh that-that, hai Musa, lôn ngon awaknyan. Ya Allah, lôn bèk lé jeuet keu nabi, ya Allah. Bèk lé jeuet keu rasul, ya Allah. Man keupeue cit neupeujeuet lôn keu awaknyan, ya Allah? Hanjeuet. Gata bak inoe mantong. Cemburunya Nabi Musa menjadi bagian daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan, deungoe mantong. Padum ka? Keu jeuet treb that jak jeuem nyoe.